Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuv muaj lus zoo siab yuav los ua ib lub video rau peb sawv daws tau saib thiab yuav los tham txog txoj kev ua neej nyob rau yav toj siab zoo li cas, thiab nyob toj siab vim txom nyem vim yog tim li cas, vim yog qhov dab tsi uas peb thiaj li txom nyem. Qhov uas yus nyob toj siab no es yus pheej txom nyem na yom, ces yog vim hais tias peb cov Hmoob uas nyob toj siab no ces yog tsis mus kawm ntaub kawm ntawv na yom. Txiv deb tsis kawm ntawv ces mus kawm tsis tau ntaub ntawv ces tsis mus kawm na yom. Vim hais tias kev kawm ntawv no ces nws tsis yog kawm thaum loj na yom, nws kawm thaum yau xwb. Ces koj yuav tsum tau mus kawm li ces koj loj ces koj thiaj kawm tau na yom. Yog thaum yau koj tsis kawm no ces koj loj koj xav kawm los koj yeej mus kawm tsis tau na. Vim hais tias kawm ntawv no ces nws muaj qeb na yom. Ces yog koj loj lawm ces koj mus kawm ces luag cov xib hwb qhia ntawv ntawd luag tsis yuav na yom, vim yus loj lawm, luag tias dhau lub caij nyoog kawm ntawv. Ces thaum yau no ces yus ho tias yau no ces tej niam tej txiv lawv ho tias yau lawv khuv leej no ces lawv kuj tsis txo mus kawm na yom, vim mus kawm deb no ces nrog mab nrog suav nyob xwb ces lawv kuj hlub hlub lawv tsis txo siab thiab no na yom. Ces ua rau cov me nyuam Hmoob nyob toj siab thiaj ruam na yom, ruam yog ruam qhov tsis paub ntawv xwb na yom. Ces peb mus ua dag ua zog los luag tsis yuav na yom, peb txom nyem kawg li. Ho muaj ib txhia no ces luag kuj xav tias, niam txiv kuj txo mus kawm thiab tiam sis luag kuj xav tias lub neej txom txom nyem li no ces luag kuj tsis xav mus kawm ntawv thiab na yom, hais tias txom txom nyem ces luag yuav rov qab los nyob ua liaj teb xwb. Tab sis tus xav li no ces nws xav txawv lawm na, nws xav cuam kev lawm. Yus lub neej txom txom nyem ces yus yuav tsum tau mus kawm tiag ces yav tom ntej no ces yus thiaj li txeem tau yus lub neej mus vam meej na yom. Xws li cov neeg tsis tau txawj ntaub ntawv thiab tsis paub lus Nyab Laj los sis dab tsi ne yom, xws li peb teb chaws no na yom, ces yog hais tias koj tsis txawj ntawv thiab koj tsis txawj lus thiab no ces koj mus ua zog yeej nyuaj rau yus na yom. Yus yuav mus tsis tau, yus yuav mus ua tsis tau cov zog uas nws tau nyiaj ntau ntau na yom, thiab koj ua hauj lwm xib los tau nyiaj ntau na yom. Koj mus khwv na koj yuav tau ua si zog mas koj thiaj tau, thiab luag ntiav koob rau yus ib hnub ces luag muab 200 txheeb tej rau yus xwb. Ces yus khwv npaum cas tsis txaus noj na yom, thiab yus khwv heev ces kuj khwv tsis tau thiab. Ho luag cov neeg txawj ntse thiab txawj ntaub txawj ntawv no ces luag mus ua hauj lwm no ces luag ua tej yam xib xwb los luag tau nyiaj ntau na yom. Luag ua xib xwb los luag yeej tau npaum ib yam li tus ua nyav thiab na yom. Ces luag thiaj ua tau na. Ces qhov uas peb tsis txawj ntaub txawj ntawv ces peb ua tsis tau zog ces peb nyob toj siab ces peb tsis kawm ntaub kawm ntawv ces peb thiaj li mus ua tsis tau dag tau zog ces peb thiaj tsis muaj nyiaj na yom, thiaj nyob tej vaj tej tsev txom txom nyem xwb. Xws li kuv na yom, tsis kawm ntaub kawm ntawv na yom, dab tsi tsis paub li. Ces nyob toj siab no ces kuv thiaj li nyob tej tsev txom txom nyem no xwb tiag cov phooj ywg. Tej tsev no ces khaub loj khaub lug li no xwb tiag cov phooj ywg. Qhov uas kuv txawj tham thiab kuv txawj los hais txog lub neej nyob toj siab vim tsis muaj kev txawj ntse ua tsis tau zog vim kuv nyob toj siab na yom. Kuv tsis muaj kev txawj ntse na yom, tsis tau kawm ntawv na yom. Kuv mus thov zog ua los luag yeej tsis kam yuav kuv thiab na yom. Yog tej yog hauj lwm ua nyav uas xws li mus kwv ntoo lauj, mus luaj teb lauj, mus ua kev mus nqa xi mas lauj, nqa pob zeb lauj, tej no ces luag thiaj yuav xwb na yom. Tej no ces yog yus yoo dag lub zog ces thiaj yuav na. Ho mus ua koom tis no ces luag tsis yuav na yom, vim yus tsis txawj ntaub txawj ntawv thiab yus tsis ntse li luag tej na yom, ces yus mus xam tsis tau tej ntawd, ces luag tsis yuav yus na. Nyob tus cub xwb pam tus pob kawg thiab. Vim li no ces peb thiaj li tsis ua tsis tau ib txoj hauj lwm zoo na yom, ces peb thiaj li tsis muaj nyiaj ces peb thiaj ua tsis tau zoo vaj zoo tsev nyob xwb na. Yog li mas peb yuav tsum tau ua dab tsi no mas peb yuav tsum tau mus kawm ntaub kawm ntawv na yom. Kawm ntaub kawm ntawv peb txawj no ces yav tom ntej no ces peb thiaj mus ua tau zog ces peb thiaj li tau nyiaj hli lossis tau nyiaj ntau ces peb thiaj li ua tau zoo vaj zoo tsev thiab peb lub neej thiaj li yuav nce qeb na yom. Ho yog hais tias nyob toj siab tsis mus kawm ntaub kawm ntawv no ces yuav tsis txawj tsis ntse ces yuav tsis mus ua tsis tau dag tau zog ces yuav tsis tau nyiaj coj los txhim kho yus lub neej ces yus lub neej txom txom nyem li na. Vim ib txwm cov laus thaum ub los lawv yeej ua neej zoo li no ces yeej tsis vam meej na yom. Ces yav nim no mus peb cov hluas yuav tau xyaum hloov pauv na yom. Pom luag ua yam twg tau noj ces peb yuav tau ua yam ntawd thiab, peb thiaj li yuav tau noj na yom. Xws li luag cov neeg nyob rau hauv nroog na yom, ces luag nyob ze hauv nroog ces muaj tsev kawm ntawv ze na, ces luag niaj hnub mus kawm ntawv xwb. Thaum luag loj lawm luag kawm txawj lawm ces luag tau ua hauj lwm zoo na yom. Txawm tsis tau ua nom ua tswv los luag kawm txawj ces luag ua dab tsi yeej tau na yom. Mus xyaum ua ub ua no, mus xyaum ua dag ua zog, mus xyaum ua dag ua zog, mus ua koom ti los luag yeej yuav, ho mus ua lag ua luam los nws txawj ntse na yom, ces mus qhov twg los tau thiab mus qhov twg los nws tsis nyuaj rau nws na yom, nws yooj yim rau nws, ces nws mus qhov twg los tsis nco txhawj na yom. Muab cov neeg nyob rau toj siab thiab cov nyob nroog ces yog cov neeg nyob toj siab ces tus uas nws kawm ces nws kuj txawj thiab yom. Tiam sis cov uas nws tsis kawm uas zoo li puas tab kuv hais ntawd ces tsis txawj na yom, tsis txawj ces ua tsis tau. Vim nws tsis txawj ces nws xav ua npaum twg los nws yeej ua tsis tau na yom. Xws li peb ua neeg nyob no ces leej twg los yeej xav tau qhov zoo xwb na yom. Tiam sis yog yus tsis kawm ntaub kawm ntawv yus tsis txawj no ces yus xav ua qhov uas kom yus pab tau yus lub neej no yus ua tsis tau na yom. Yus ua tau ib tug neeg zoo nyob rau hauv yus lub neej thiab ua neeg zoo rau ntiaj teb xwb na yom, rau ntiaj teb pom thiab xwb ces yus yog ib tug neeg zoo xwb na yom. Ho cov neeg nyob rau hauv nroog ces luag kuj ua tsis tau dab tsi ntau thiab tsis zoo pes tsawg tiam sis qhov uas luag ua tau vim yog luag txawj luag ntse ces luag ua dag ua zog los yooj yim, luag mus khwv dab tsi los tau, ces luag thiaj tsis txhawj na yom. Luag lub neej thiaj li nce qeb na yom. Peb mus txog hauv nroog ces luag nyob tej tsev puab xi mas xwb na yom, thiab deb paug xwb thiab tsev hle khau xwb na yom. Feem xo ko taw tib si na yog yus mus txog yus cav txaj muag thiab na yom. Ho nyob toj siab no ces los nag ces yus mus txuj av nkag los hauv tsev ua tsev nkaus tag xwb. Zoo ces zoo tsis zoo me nyuam haj tseem tom toj tej qhov rooj thiab na yom. Vim yog peb nyob toj siab no peb thiaj txom nyem, thiab ib qho ntxiv vim peb nyob toj siab no los kuj tsis muaj zoo kev tsheb thiab na yom. Ces peb xav ua dab tsi los nws kuj tsis yooj yim thiab ua tsis tau na. Ces peb thiaj li txom nyem xwb na yom. Ces yuav kom tau no ces yuav tsum yog peb muaj kev tsheb tuaj txog peb lub zej lub zos thiab peb ua dab tsi los thiaj yooj yim. Txawm peb tsis txawj ntaub txawj ntawv no los peb mus ua noj haus thiaj yooj yim rau peb ces peb thiaj li ib nyuag tau zoo me ntsis na. Ces peb cov kwv tij Hmoob ces zoo li no xwb tiag, nyob rau toj siab ces txom nyem li. Xws li kuv no ces mus liaj mus teb los deb na yom, vaj tsev los phem thiab, khoob loj khoob lug no ces kuj ib hmos na yom, ces kuj tsis tshua tau luag na yom. Ntshai yog muaj neeg phem los neeg phem yeej nkag tau los tsev na, tej tsev no ces dog dig xwb. Xav tias yuav ua, kuv yuav muaj ib lub hom phiaj yuav ua mus los yav tom ntej saib puas muaj hnub kuv ho muaj li luag tej thiab no, tiam sis ntawd tsuas yog ib txoj kev npau suav xwb cov phooj ywg. Yog hais tias nej sawv daws ho pom thiab ho hlub tshua txog kuv no los thov nej sawv daws ho los pab sub thiab pab tiv tas kuv tshooj YouTube thiab na yom, kom yav tom ntej no uas kuv saib puas muaj txoj hmoo thiab puas tau raws kuv txoj kev npau suav na yom. Kuv txoj kev npau suav ces kuv ntshai kom kuv tsis tau dab tsi los tsuas yog kom kuv ho tau zoo nyob thiab ho tau qhov tias kom nyob xwm teb xwm chaw xwb na yom. Peb leej twg los yeej xav tau lub neej zoo kawg li, tiam sis peb ua tsis tau ces peb thiaj li haj tseem nyob txom txom nyem kawg nkaus xwb na. Cov phooj ywg na, yog leej twg los pom kuv zaj kawm video no ces ho pab tiv tas kuv thiab na yom, vim kuv tseem tsum xav tau kev pab los ntawm cov phooj cov ywg sawv daws thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na yom. Es kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb na.